бүгүҥҥү күҥҥэ хайаан да дойдубут историятын саһарбыт страницаларын ахтан-санаан ааһарбыт наадалаах дии саныыбыт. Ленинскэй комсомол биһиги дойдубут историятыгар уһун кэмнэргэ дириҥ ис хоһоонноох олоҕу, үлэни ыытан, охсуһуулары туораан, киһи аймах өйдөбүлүттэн хаһан да сүппэт, суураллыбат, дьиҥ-чахчы үтүө холобур буолар историческай чахчылары хаалларан кэллэ. Бу киэҥ история тухары Ленинскэй комсомол үгүс көлүөнэ эдэр ыччатыгар иитэр-үөрэтэр үлэҕэ, олох киэҥ аартыгар үктэнэллэригэр, күүрээннээх үлэ фронугар төһүү күүһүнэн буолбута. Комсомол биһиги улууспутугар, республикабытыгар эрэ буолбакка, Россия да үрдүнэн Бу киэҥ история тухары советскай былаас уонна коммунистическай партия идеяларын олоххо киллэриигэ сүҥкэн кылааттаах. Ол курдук, гражданскай сэриигэ, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр, кэлин эйэлээх олоҕу уһансыыга, Союзка биллибит улахан тутуулары ыытыыга комсомол куруутун инники күөҥҥэ сылдьара. Мин комсомол райкомугар 1984-88 сылларга үлэлээбитим. Бу үлэлиир сылларбар элбэх истиҥ доҕоттордоммутум. Ол доҕотторбун кытта билигин даҕаны билсэ-көрсө, кинилэри кытта сибээстэһэ олоробун. Бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт, өйөсөбүт. Комсомол диэн бу ыччат түмсүүтэ буолар. Киһи олоҕун биир саамай саныыр, истиҥник саныыр кэрдииһэ кэмэ буолар. Мэҥэ Хаҥалаһын улууһун ыччата элбэх үтүө үгэстэрдээх, саҥаттан саҥа сүүрээннэрдээх, көхтөөх үлэлээх-хамнастаах буолара. Мин комсомолга, комсомол райкомугар үлэлии сылдьан бу Майа комсомольскай тэрилтэлэригэр сыһыарыллан куратор быһыытынан үлэлиир этим. Онно биһиэхэ совет секретарей диэн тэриллэн үлэлиир этэ. Онно председателинэн Петрова Марианна Гаврильевна, чилиэннэринэн Валентина Сергучева, Копырина, Николай Чириков, Гаврил Васильев, Аполлон Емельянов, Мария Григорьева үлэлээбиттэрэ. Биһиги араас субботниктарга сылдьар этибит, холобура бу комсомольскай активы кытта Тиэлигигэ тахсаммыт үлэлии сылдьабыт. Бу эмиэ субботникка сылдьан түспүппүт. Школа комсомольского актива диэн таарыччы ыытар этибит. Ол онно бу сылдьаммыт эмиэ Майа комсомолецтарын кытары. Так, бу буоллаҕына бу манна саас аайы кыһына атаары бырааһынньыга эмиэ иһин биир биһи тэрээһинэ суох барбат этэ. Онно эмиэ бу комсомольскай тэрилтэ секретарьдарын кытта турарбыт көстөр. Так, уонна оттон бу маны көрдөрөр буоллахпына, бу комсомольс, Майатааҕы комсомольскай тэрилтэҕэ үлэлээбит секретарьдар хаартыскаларын иһи көрөҕүт. Уонна оттон бу Именно ол комсомольскай тэрилтэлэр субботниктарынан эрэ туохтаабаккабыт бэйэбит атын сүүрээннэри киллэрэн холобура ыччат үлэтигэр үлэтигэр элбэх арааһынай интэриэһинэйдэри киллэрэн холобура что где когда клуб үлэлиир этэ бу маны культура комсомольскай тэрилтэтин көҕүлээһинин в основном барар этэ салайааччынан Петрова Марианна үлэлээбитэ Уонна Манчаары, Суола туркулууптар үрдүк таһаарыылаах үрдүк үчүгэй баайтык үлэлээбиттэрэ ыччат ортотугар. Онно эмиэ тэрийээччилэринэн Андрей Решетников, бу бытовой комсомольскай тэрилтэтиттэн, Птицын Иван, бу Хорообуттааҕы оскуола учууталларын комсомольскай тэрилтэтиттэн эмиэ үчүгэй баайтык салайан үлэлэппиттэрэ. Ону таһынан Мэҥэбил диэн ыччат кафета үлэлээбитэ. Ону салайааччынан эмиэ инициатив инициативнай туох буолан Антонина Гаврильева бэйэтэ бу балыыһа комсомольскай тэрилтэтиттэн үчүгэй баайтык иилээн-саҕалаан үлэлэппитэ. Ол иһинэн брейк-данс диэн үҥкүү группата үлэлээбитэ. Ону Лебедев Гоша салайар этэ. Уонна уонна да оттон араас интэриэһинэй сүүрээннэр бааллара. Мин чуолаан тохтоон ааһыам этэ бу Манчаары туркулуубун уонна Суола туркулуубун үлэтигэр. Бу туризм диэн уопсайынан эдэр ыччаты наһаа бэйэтигэр тардар көрүҥ быһыылаах быһыылаах билигин даҕаны санаатахха бу туризмҥа элбэх ыччат кыттара. Ол курдук холобура биһиги сатыы алтынньыга болар буолла. Этинньига алтынньы ый бастакы күн эти Өктөөп бырааһынньыгын саҕана сатыы Абаҕа оборонатын 60 сылыгар диэн барбыппыт. Онно бараммыт бу мероприятиеҕа кыттан кэлбиппит. Бу эһиги көрөҕүт Абаҕа оборонатын кыттыылаахтарын кытта хаарскаҕа түспүппүтүн. Бу буолан Амма улууһугар дьэ бу хааман киирэн бу Амма границатыгар турабыт. Бу эмиэ кинилэри кытта хаарскаҕа түспүппүт. Бу оттон баран иһэн киһи, конечно, сылайар игин, онно бу эмиэ үчүгэй баа хаартыскалардаахпыт, өйдөбүнньүк буолан бу билигин көрөн ахта саныы сылдьабыт. Бу Лена Шарина диэн үчүгэй баайы антах баран иһэн шахмакка сеанс биэртэлиир этэ. Онно биһи холобура баран иһэн итиннэ чугас бөһүөлэктэргэ киирэммит араас спортивнай күрэхтэһиилэри ыыталарбыт, лекциялары ааҕарбыт. Так, ону таһынан бу үчүгэй баайдык эмиэ мотопоходка сылдьан турардаахпыт. Илин улуустарынан Мэҥэ Хаҥалас, Амма, Таатта, Чурапчы, Уус Алдан эмиэ онно эмиэ ыччат комсомольскай звеноларга, коллективтарга киирэммит концердаан, эмиэ лекция ааҕаммыт. Бу Таатта улууһун границатыгар түспүппүт. Так, уонна Амма өрүс устун устан кэлэн бу эмиэ биир олохпут биир саамай кэрэ киһи өйүгэр-санаатыгар хаалар үчүгэй көстүүлэрдээх Амма өрүс устун устан кэлбиппитин билигин да эмиэ наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Уонна оттон бу туркулууп суола уонна Манчаары туркулуупта тэрийиилэринэн спортивнай турслеттар диэн буолаллара. Бу холобура турслетка эмиэ турслет чилиэннэрэ уонна комсомольскай тэрилтэ секретарьдары бу майалар. Бу буоллаана туох диэн маны өссө элбэхтэр өйдүүллэрэ буолуо бу походпутун ырбытыыс похода диэн буолар этэ. Ол анна Аһыкайга бу баран иһэбит. Бу маннык хаартыска Манна бу түспүт оҕолор манна хаартысканы Решетников Евдокия Саввичнаттан кэлэн ылыаххытын сөп. Тиксибэтэх буоллаҕына, манна хааскалар киниэхэ оҥоһуллан баран бааллар. Ну, баһаалыста манна ким баарын, холобура көрөҥҥүт, бэйэҕит ылыаххытын сөп. Уонна оттон республиканскай турслёкка наар куруук биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандата первое место буолар этибит. Мэҥэлэр наар инники күөҥҥэ иһиттэр этибит. Бу онно түспүт хаартыскаларбыт. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандатын чилиэннэрэ. Оннуттан активнай кыттыыны биһиэхэ куруук Лия Соловьева, Лина Ржакова, Дуся Кычкина, Пана Устинов, Вадим Захаров, хомойуох иһин билигин кинилэр биһиэхэ тохтуур суохтар, Лена Шарина, Федя Потапов, кинилэр биһи улууспа хамаандатын элбэхтик көмүскээбиттэрэ. Уонна билигин оттон туризмҥа сылдьыбыт оҕолор өйдүүллэрэ буолуо, биһиэ Василий Шарин светомузыкалаах күөх хонууга ыытар дискотекаларын, көрдөөх-нардаах күрэхтэһиилэри, костеру, ырыалаах-тойуктаах костердары. Аны бу манна бу холобура этаптарыгар игин үксүн бэйэбит бу туркулууп чилиэннэрэ бэйэлэрэ судействолаан ыыталлар этэ, этаптары бэйэлэрэ оҥороллор этэ. Уонна манна этиэхпин наада бу 1987 сыллаахха Комсомольскай болуоссаппыт реконструкцияламмыта, туохтуон плакет туохтара дииллэр, штакетниктара барыта уларыйбыттара. Онно. Бу Кычкина Дуся биһиги туркулууппут биир саамай активнай чилиэнэ, билигин даҕаны бу архитектура салаатыгар үлэлии сылдьар. Кини бу эскизтарын үчүгэй баайдык оҥорон, биһиэхэ бэйэтэ олох былааннаан биэрбитэ. Уонна оттон бу билигин эмиэ ыытыллаары турар бу Комсомольскай болуоссат саҥардан оҥоһуллуутугар бэйэтин салайыытынан бу эмиэ биһи туркулууппут чилиэнэ Андрей Решетников билигин Север дьоҕус тэрилтэ директора кини салайан үлэлэтэ сылдьар онон биһи конечно киэн туттабыт уонна оттон биһи бу комсомол райкомун аппаратыгар наһаа үчүгэй оҕолору кытта мин үлэлээбитим Кинилэр билигин да биһиги кинилэри кытта сибээстэһэ турабыт. Кинилэр бу Комсомольскай болуоссатка анаан телемарафон ыытылларыгар бэйэлэрэ наһаа үчүгэйдик эмиэ көхтөөхтүк кыттаарылар. Манна эмиэ бэлэм кылааттарын килэрсэ сылдьаллар. Холобура, Надежда Скрыбыкина онно куоракка үлэлиир табаарыстарбытыттан эмиэ харчы харчы хомуйан, ким тугуна көмөлөһөрүнэн игин онно үлэ ыыта сылдьар. Бу Төҥүлүгэ бааллар биһиэхэ үлэлии сылдьар Филиппова Люба, Мотя Трифонова, Оля Лотгина. Кинилэр эмиэ билигин бэйэлэрин онто ол Төҥүлүгэ эмиэ үлэ ыыта сылдьаллар. Кинилэр Биһи отон урут комсомол райкома кытыы участоктары кытта туох ыытар этэ, сишертэһи олохтоһор этэ. Ол онно бараммыт агитбригадалаан, наһаа үчүгэй түөрт-биэс да киһи буолан тиийэммит улахан ытыс таһыныылаах концерт көрдөрөр этибит, субботниктыыр этибит уонна ыччаты кытта көрсөн школа комсомольского актива диэн ыытар этибит. То онно араас көрүдьүөстээх түгэннэр игин буолаллар этэ. Холобура, хаатымаҕа үлэлиһиртахпытына кыргыттар ансамблларын кэнниттэн биһи Надябыт хобулуга сыанаҕа батары үктэнэн баран ону тахсыбакка туран аттыгар турар Матрена Трифоновна тардыаласпыта холобура ону өйдөөн биһи өйдөөн маннык олор түстэхпитинэ санаһаммыт күссээччибит ол урукку кэмнэрбит туохтарын ону туохха телегэ субботниктыы сылдьан Хорду ытан ыллыы туран Эверстов Сергей ырыабыт наһаа уһаары гынна тохтотуохха баар этэ диэн Петр Семеновка маннык знак биэрэ турбутун игин ону биһи билигин олоро түстүбүт даҕаны наһаа үчүгэйдик санаан ааһабыт. Уонна мин бу комсомолга үлэлиир сылларбар үлэлээн ааспыт табаарыстарбар махтанабын. Кинилэр мин билигин да үлэлиир кэммэ холобура өйөбүл, көмө буола сылдьаллар диэн мин кинилэргэ махтанабын. Кинилэри кытта тэҥҥэ үлэлээбит күннэрбэр махтанабын. Мин манна бу комсомолга үлэлии кэлбит сыл кэлэн баран сүрэхтэммит секретарбар Николай Скрябиҥҥа, Евдокия Решетниковаҕа, Афанасий Мигалкиҥҥа, Тамара Скрябинаҕа, Ларион, Муся Ларионоваҕа уопсайынан бу сылларга бииргэ үлэлээбит комсомол доҕотторбор, активтарга, оһуоба чуолаан бу комсомольскай тэрилтэ ол сылларга үлэлээбит оҕолорго Уонна бу ыытыллаары турар Комсомольскай болуоссат бары көлүөнэ ситимнэрэ диэн телемарафоҥҥа кэлэҥҥит активнай кыттыыны ыларгытыгар уонна бэйэҕит сэмэй кылааккытын килэрсэргитигэр ыҥырабын. Төһө даҕаны билигин бүгүҥҥү ыччаты сүрүннүүр, кинилэри ситимниир Сойуус ыччат холбоһуга суоҕун да иһин, билиҥҥи кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир, саҥаны, кэрэни билэ, үөрэнэ сатыыр үгүс ыччаттар тахсан эрэллэриттэн үөрэбит. Онон, кырдьык даҕаны урукку олохпут, комсомол историята бүтэн сүтэн хаалбакка, салҕанан баран иһэр. Кини идеялара күн бүгүн тыыннаахтар, Уонна өссө даҕаны үгүс идеялар, ааспыт кэмнэргэ ыытыллыбыт үлэлэр сөргүтүллэн, биһиги олохпутугар күнтэн күн саҥардыллан тэнийэн иһэллэр. Онон комсомол бэйэтэ күн бүгүн организация быһыытынан суоҕун да иһин, кини идеята бүгүн тыыннаах уонна салҕанар. Бүгүҥҥү эдэр көлүөнэ урукку дьыллар бастыҥ ыччаттарын, комсомолецтары утумнаан, бэйэтин баҕа өттүнэн үлэлиэн-хамсыан баҕалааҕын Комсомольскай болуоссат бары көлүөнэлэр ситимнэрэ диэн биһиги акциябыт чаҕылхайдык туоһулуур.